every brother that's caught in the crossfire. That's caught in the crossfire. Welcome to my unbox. Ya, kali ini kita akan mengunboxing sebuah pena. Ya, penanya pasti pernah serbaguna. Kalau pulpen biasa seperti pilot ngapain? Ya, ini dia pulpennya. Sebelum ke pulpennya, kita lihat bagian luarnya. Ini bagian luarnya, ini bagian luarnya, ini bagian dalamnya. Sini ada baterai, ada pena, bisa dilihat kan, bisa dilihat guys. Mau lihat lebih jelas boleh, lihat lebih jelas boleh. Ini dia guys, juga war kecilnya sekarang guys. Mari kita unboxing. Mari kita mengambil. Di sini ada 3 baterai. Kita ya, ini dia. Sini ada tombol. Ya, apa nih guys? Seperti ada magnet sini, ya kan guys? Ada magnet. Karena pulpen serbaguna, sini ada senter, ada laser. Ya, kalau lasernya tidak kelihatan, sorry ya. Mari kita tutup kamera supaya kelihatan lasernya. Kelihatan ya guys, kelihatan. Ada ya, magnet, ada pena pastinya, karena ini adalah pena bisa panjang ternyata guys, dan ini bisa jadi pedang-pedangan ya guys. Mati ya, ini jadi yang bonus guys. Pak mati. Oh, mungkin kalau guru kamu nih tidak kerjakan PR. Nah, ya guys, mari kita mereview. Pertama, di sini jika kalian akan menunjuk tapi jauh, kita bisa menggunakan laser. Ya, laser. Kita mau tunjuk kamera, oke kamera. Kalau lagi gelap, ada senter ya, senter. Kalau mau ambil benda logam, ada magnet. Kalau mau menulis, ada pena. Jika mau perang, ada pedang. Dan itu aja sih guys. Guys, mungkin itu sekian dari saya. Saya Jeremy Teralite, mohon pamit, dan kasih tahu di komen di bawah apa yang saya akan lakukan di video selanjutnya guys. Dadah.